Ureuëng droeneuh lôn peugah saat nyoe na syeuruga meungalir. Lam syeuruga na sungai meungalir, bék neupike sama sungai lagée di donya, ka peucinoe ie ka. Ideh ku hayeue-hayeue ie. Lam syeuruga, sungai lam syeuruga ku hayeue. Na yaitu sungai madu, na sungai susu. Até tameulangue lé iet rueng dikeue. Ku hawa lam syeuruga teungoh. Di donya pane, sungai donya teungoh tameulangue, bak tabeudôh ka ulée ék teungoh sikrek. Payah tanuep lom tanom. Maka meunyoe tamong lam syeuruga Allah seunang geutanyoe. Geutanyoe singoh hana lé pajoh bu lagée donya. Hana lé toh ék toh iet lam syeuruga. Na galak na? Galak na peue? Tamong syeuruga. Lam syeuruga geutanyoe keuseunangan luar biasa 100% didih. Cuman uroe nyoe teungku na lôn kalon donya, ureuëng kaya geuék moto Pajero Sport, na rumoh meutingkat, peurumoh sampéng kôb tari, geupeusok kacamata Syahrini, ubé raya, ubé bleuet raya. Buka beutôi-beutôi seunang teungku. Oh, baru saboh persen. Keunan keuseunangan nyang na bak manusia di donya nyoe. Duek neu hayeue, jogging, sweeping, sweeping salah kheun. Jogging, peue na lom? Shopping, shopping mall. Jak keudeh troh Bali nyan baru saboh persen. 99% teuk mantong lam syeuruga Allah. Neu uroe nyoe ureuëng kaya deuh pajoh sie kaméng. Kadang iputa pruet, payah seutôt kak WC. Hana WC rumoh, payah toh lam plastik. Trok likot rumoh geupeunan deungon wester, WC terbang. Maka payah toh. Ceuleubeh-leubeh makanan donya uroe nyoe kuteukhem, baroesa ka iteubiet ayam penyet. Ban-ban nyoe ka na lom ayam geprek. Nyan ka iteubiet lom baroesa ayam lepas. Meunyoe hawa dong talét ka lepas. Nyoe ka iteubiet lom baroesa ayam kulasah, iboh seulendé ka iplé sambai. Nyoe preh-preh troh lom di donya ayam geudam iteubiet lom. Tapajoh lé tanyoe meunyoe hana paih pruet teuk, payah seutôt yaitu kak WC. Tapi lam syeuruga Allah hana lé meunan teumajôh. Hawa dicicém deungon ipoh beuteukeuprék langsong ikeue tatkala taeu ka trôt. Meunan cit taneuk peuet boh kayée syeuruga mangat keudeh cap tapeuet boh kayée syeuruga, siap iteubiet laén. Cap tapeuet, siap na laén, cap, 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 siap, siap, siap keurot. Di donya pane uroe nyoe tham tapeuet boh kayée, ata kak boh iti thum habéh laju hana lé. Meunan cit keundaraan nyang na lam syeuruga Allah, hana saban keundaraan nyang na i donya. I donya ban-ban nyoe ka iteubiet Honda X mek, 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 mek. Tajak intat linto, meunyoe hana péng ngon taboh minyeuk, han leupah. Baroesa iteubiet minyeuk Pertalite, ban-ban nyoe ka na lom Pertamax, ukeue Pertayah iteubiet lom. Taboh lé, abéh lé, taboh lé, abéh lé. Tapi keundaraan nyang na lam syeuruga Allah, nyoe kon meunan, tapi akan neubi keupada geutanyoe, yaitu barkun nyang maknanya keuceupatan ataupun burak nyang pernah neuék oleh Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam tatkala Isra Mi'raj. Nyan cara ipoh burak. Kok jih nyang burak. Dong daha ureuëng dong beudeueng ék ateueh bu. Kok jih beunan sôk lejing bèk rhot u yup meuteuk. Kok jih ék burak beusôk lejing, maham rhot u yup meuramah. Tapi pun oke, pane na lejing lam syeuruga ka hayeue teungoh pakaian lagée putri duyung mandum. I donya jak sôk pakaian nyan bôh pane lé habéh meurampot ék leumo bak jalan. Meunoe-meunoe ijak bak jalan, habéh muhu bak jalan. Nyan cocok lam syeuruga hana lé ék leumo. Ilang ah. Dia duduk di ramé tu.